ະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາເຮືອນເອື້ອຍແດບບີ້ ມື້ນີ້ເພິ່ນເຮັດເບີດເດໃຫ້ຫຼານຊາຍເນາະ ພຸ້ນ ນີ້ຫຼານຊາຍເພິ່ນນະ. ສະບາຍດີ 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 Cheer, cheer, cheer. Margarita today. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ທາງນີ້ Stockton, Sacramento ໄດ້ນີ້ເນາະ. No, Stockton, not Sacramento. ໂອເຄ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. Welcome to Portugal. Hi. Okay. H Baptito in here. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ກິນເຂົ້າເນາະ. ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ໂອເຄ ສະບາຍດີເດີບີ. Hi, hi, hi. ເດີ ຜູ້ໃດຢາກໃສ່ອົວນີ້ ເບີດເດອັນແບຣນເດັນເດ້ມື້ນີ້. Not much, just ເຂົ້າປຸ້ນ. ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນ ເຮັດຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ. ກັບ martini. ກັບ martini ຄັບ. ເພິ່ນກຳລັງເທກຊາດຢູ່ພຸ້ນ Jameson ນຳເຂົ້າປຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງພີ້ ແຊບໆ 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 ມາເດີ. ໄປຊອກຫາເບີດເດບອຍກ່ອນ ໄປໃສລະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມາຖ່າຍຮູບ. ກໍປວດຕີນຜົມ. ເຂົາກໍມາຖ່າຍຮູບ. ສະບາຍດີແບຣນເດັນ. Say happy, Brandon, come out here. Say hi. Today's your birthday, huh? Yeah. How old are you today? 15. 15? Man, you growing fast. Yeah. Okay. Happy birthday, okay? Thank you. ໄປຕຶກຢູ່ ກໍໂອເຄຢູ່ ແຕ່ອັນສອງສາມມື້ບໍ່ໄດ້ໄປເທື່ອ ເພາະມັນເລີ່ມເຂົ້າໄປໃນຊຸມໄມ້ແລ້ວດຽວນີ້ ເພາະມັນຍາມ ຫາ ຫວ່າງຕົ້ນປີເປັນໄອ ບໍ່ໄດ້ ຫາກໍຊິເລີ່ມເຮັດຄືນ ເລີ່ມຖ່າຍໃໝ່ ເປັນໄອເດ້ ໂອເຄ. ອີ່ມແລ້ວ ອາມປອງ. ຮະ ໂອ້ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ. ໂອເຄ ໄປເບິ່ງທາງນອກກັນບາດນີ້ ເພິ່ນພໍດີກັນເພ. ແໝ່ party, party time. Pre-game before EMC. I mean, for grocery, they eat a lot. Not my fault. Not my fault. I didn't raise the prices. I didn't raise the prices. Can you go fishing for me and bring me some fish? Okay. I'm gonna feed them fish for the rest of my life. We'll bring you some fish next time. Next time, next time. Cheers. Pre-game, pre-game before the show. ພີ່ນ້ອງມາກິນຕຳບັກຫຸ່ງເດີພີ່ເດີ. ທີ່ໄດ້ໄປ EMC ໄປເບິ່ງລີລາ ທີຊີ ຮະ ລີລາ ທີຊີ ທີຊີ ຢ່າ EMC ຈັກໜ່ອຍ. ອ້າວ ກຳລັງຊິເປົ່າເຄ້ກເນາະ ບັດນີ້ກຳລັງຊິເປົ່າເຄ້ກ ເປົ່າເຄ້ກໃຫ້ແບຣນເດັນເນາະ. One. ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວ ເມົາແລ້ວເຊົາເດີ. One, two, three. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday, dear Brandon. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Hold on, make a wish, make a wish. I wanna see Air Force, baby. You gotta take me to the Air Force. Air Force One. Thank you. Happy birthday, happy birthday. Can you cut your cake? You can cut your cake, baby. 15. 18 ຫຼາຍ. ອ້າວ 18 yet. ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ເມົາແລ້ວເຊົາເດີ ແລະ ລາວສເຕີບອກວ່າເມົາແລ້ວເຊົາເດີ. ໂອ້ sorry. ເມົາແລ້ວກິນເດີ ເມົາແລ້ວເຊົາເດີ ເພິ່ນວ່າ. ເມົາແລ້ວເຊົາເດີ ເມົາແລ້ວເຊົາເດີ. I'm almost done with mine. You guys not gonna make it to see Lila Tizi. Oh, we'll make it. We're gonna go see grandma at casino. If we don't make it, she come to us. Yeah, she come over here after. ມາເດີ grandma, grandma ມາເດີ ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນ after. ນີ້ grandma ມາເດີ ຊິພາ grandma ມາກິນເຂົ້າປຸ້ນຈັກໜ່ອຍ. Just call the casino and ask to transfer to It's really good. My phone, but it's only on. You ate it? Yeah. Oh, you're the one that took that one? Yeah? I put him in Emma, sorry. How's the cake, Emma? It's pandan and coconut. How's the cake, grandma? ຖາມແມ່ມັນພຸ້ນ ແມ່ມັນ Grandma, how's the cake, grandma? Delicious. ເອີ ພີ່ນ້ອງ ມີພະເນາະນີ້. ນີ້ birthday ຂອງ Brandon ມື້ນີ້. ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເພິ່ນອັນນີ້ເນາະ. ບັດນີ້ກໍຊິໄປກິນເຫຼົ້າກິນເບຍຕໍ່ບັດນີ້. ເອົາ shot, shot, shot. ໄປກັນບໍ່ໄດ້ ໄປໄດ້ນະ ມີ Oh, you taking shot of ກະປິ or what? Yeah. ບັກເຜັດ She's a real ບັກເຜັດ Now it's only burning her stomach. 209 ສູ້ເຂົາເດີ 209 ນີ້. ເອີ 559 ກິນກະປິຢູ່ພີ້ ໄຟ ເອີ ພີ້ເດີ 559 ເຮົານີ້ ກິນແຕ່ກະປິເນາະ ພີ້. They get invited for dinner at 6 o'clock. ເອີ 559. It don't make sense. Where is gonna be? I don't know. I think might be at the Acorn ຫັ້ນນະ. ເອີ. Oh. That's stupid. Why did you get it done? Yeah. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ສາວຂີ້ເມົາເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ ມີແຕ່ສາວຂີ້ເມົາເດ້ນີ້. ສາວ 209 ມາກິນກັບພວກນີ້. ມີແຕ່ຂີ້ເມົາແຖວນີ້. ເມົາແລ້ວວັນນີ້ ມືກ້ອງແຮງເມົາ ຫົວແດງໝົດເລີຍ. What taste? There's no such thing as a taste. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໃສມື້ນີ້? ມື້ນີ້ເຮົາ ໄປກາຊີໂນ. ບໍ່ແມ່ນ ໄປເບິ່ງລີລາ ໄປເບິ່ງລີລາ ລີລາທີຊີ. ໄປເບິ່ງລີລາທີຊີ. ຈັກໜ່ອຍ ອັນນີ້ part one ອັນນີ້ part one ຈັກໜ່ອຍໄປ part two ເນາະ. ແມ່ນບໍ່? ຈັກໜ່ອຍໄປ part two ເນາະ ອັນນີ້ part one ອັນນີ້. Yes. Part two ໄປເບິ່ງລີລາທີຊີ. Yes. And then there's three. ເອີ ໄປເບິ່ງ grandma. ໄປເບິ່ງ grandma, yes. Grandma ພາໄປຄາຊິໂນ. I always lose. I don't win. I put in, they take my money. I go, I go, I go. They take my money ເພິ່ນວ່າ. I VIP but they take all my money. Yep. Especially Buffalo. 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 Buffalo, go, go Buffalo. I found the casino. Okay, Buffalo, Buffalo. We go Buffalo. ເຈ້ Buffalo, Buffalo. That's too far. Huh? What do you mean too far? Buffalo's in New York. That's too far. No, we have buffalo here in Porterville too. Oh, really? Eagle? Yes. Oh, Eagle Mountain? No. Eagle Buffalo. You go Stampede. ເຈ້ Buffalo. ເອີ this part one, we part two, we go see Lila. ໄປ ເອີ ຄາຊິໂນຫັ້ນແຫຼະ ໄປ support ກັນ ຄົນລາວເຮົາມາເຮັດອັນນ່າ comedian show ຕ້ອງໄປຊ່ອຍອັນນ່າ sister ລີລາເດີ. Support. ອ່າຮະ support ກັນ. Yep, we have to, man. No, ຄົນລາວເຮົາ support ກັນ right? You know what I mean? Yeah, no matter what, we have to. ແຕ່ບໍ່ມັກກັນກໍ still gotta support ຄົນລາວ ຄົນລາວ. Yep, that's true. ເອີຍ ເອື້ອຍລີລາທີຊີ ຢ່າລືມ subscribe ຂ້ອຍແດ່ເດີ. Nobody's gonna look out for Lao people. Yep, yep. ຄົນລາວເຮົາຕ້ອງ look out for each other. ຖ້າບໍ່ຊ່ອຍກັນ ມັນໃຜຊິຊ່ອຍ? ແມ່ນ ແມ່ນເນາະ. You think ຄົນຂາວຊິມາຊ່ອຍກັນ? ເອີ. So we just gotta build together. Yep, we have to. We have to. One person get hurt, Yep. help the other one. Yep. The more we get, Yep. that's how we grow. Yeah. One person can't do it alone. It's a teamwork, you know? A teamwork make a dream work. It takes the whole country. Yeah, the whole country. A whole community. I mean, Yep. You can't grow alone. Yep. Everybody's gotta be in it together. Yeah, that's true. Like us, we just want peaceful living. Yep. ໂອ້ ພີເດີ ອ້າຍຂ້ອຍກໍມາຈາກ Stockton ພຸ້ນເດ້ ອ້າຍຂ້ອຍນີ້ ໂອ້ ໂອ້ ມື້ນີ້ ຢູ່ Sacramento ໂອ້ Sacramento ອ້າຍຂ້ອຍນີ້ເນາະ ໂອ້ ມາມ່ວນນຳກັນ ມື້ນີ້ມາ Porterville. Thank you ອ້າຍ thank you ມາ support ນະເນາະ ເອີ ເຫັນບໍ່ Grandma TZ ເຫັນບໍ່ ມາຈາກ Sacramento ພຸ້ນເດີ ມາເບິ່ງເຈົ້ານີ້ນະ ໂສ ຢ່າລືມເດີ subscribe ຂ້ອຍແດ່ ເອີ ໂອ້ we're good, we're good. ນີ້ ຊິໄປເບິ່ງ Grandma ເໝິດທຸກຄົນນີ້ ເອີ Yep. ຊິພາກັນໄປເບິ່ງ Grandma ຕອນນີ້ກິນອັນນ່າ ກິນອັນນ່າ Margarita ກ່ອນ Martini. ເອົາ ເຊຍ ເຊຍ ແຂກ ມາ ມາຕຳ ຕຳ ຕຳ ສິງ ວ່າແຍກສິງ ນີ້ ເອີ Yeah, he's on the way already. ໂອເຄ ເອົາ ຕຳ ຕຳ ຕຳ. He's calling sick, so he's leaving already. We can go see Grandma casino. Grandma ໄປ ເຮົາໄປ casino. Hey, at the end, how many grandma we have? One, two, ເອີ three. Hey, Grandma, bring us money, okay, Grandma? Casino, casino. I always lose. I don't win, I always lose. ເອີ Hey, sound like you need to quit then. Bring me good luck, Grandma. Grandma, you be grandpa. You do another video. Oh, I might have to start Grandpa Casino. I'm laughing, man. What are you laughing about? ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆເດີພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ. Bye, bye. They're leaving? Okay. They're leaving. Nancy, you don't want to go see Grandma? Grandma Casino? I did. A little bit. Let's go. Let's go for a little bit. Hey, no sitter. Any volunteers for sitters? You could go too. Let's go see Grandma. Grandma Casino. Well, they were supposed to go. That's why. They were supposed to go. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງຢ່າລືມຄລິກໄລ ຄລິກ subscribe ໃຫ້ເດີ. ອັນນີ້ກໍຊິຂໍລາໄປກ່ອນຕອນນີ້. Who's Emma staying with? ຈັກໜ່ອຍຊິພາໄປເຮັດ part two ໄປຫາ ໄປເບິ່ງ Grandma Casino ລີລາ TZ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ້າວ ພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. I was gonna have Emma stay with us.